Adelante, caballero, bienvenido a Yo Soy. Buenas tardes. ¿Cuál es su nombre? Guillermo Arenazas. Guillermo. Y dígame, Guillermo, ¿usted habitualmente usa su corte de pelo así o se lo ha afeitado para esta audición? No, habitualmente lo uso así. Ok, ¿el cantante al que va a imitar también tiene el mismo corte de pelo? No. Es decir, no se ha caracterizado nada para venir. No, falta solamente un bisoñé y queda perfecto. ¿Falta solamente qué? El bisoñé y queda perfecto. Un bisoñé, pero ¿la ropa sí es la ropa del cantante? ¿Perdón? ¿La ropa sí es la ropa? Sí, la ropa sí, la ropa y la voz también. ¿Y la voz también? ¿Y el parecido físico? También. ¿Ah, sí? Entonces deberíamos poder reconocer inmediatamente a quién está imitando. A Guillermo Dávila. Guillermo Dávila. Ay, ay, ay. Bueno, ojalá que te vaya bien. Yo creo bien. Que si tiene la voz igualita, sí la podría hacer. Bueno, a ver, dinos fuerte quién eres y canta. Yo soy Guillermo Dávila. Despertarte así, mientras beso tu espalda. Me fascina verte al natural, sin maquillaje ese pelo. Me enamoro más cada vez que sí es, sí es, sí es, sí es. La ducha me enloquece cuando hace la imitación de una mujer fatal. Seducir es cuando todo este amor que siento me descontrola, me acelera, todo explota, todo en mi cabeza. Y es cuando todo este amor que siento me descontrola, me acelera. Guillermo, nos fascina la imitación. Creo que está muy Gracias. Bien. Ahora, me ha sorprendido que hay como una especie de brecha generacional, porque nosotros tres hemos volteado a decirle al público y hemos hecho así y cuatro personas cantaban la canción. Los demás estaban... No sabe, Guillermo Dávila, ¿quién es? Hablaban entre ellos. ¿Saben quién es Guillermo Dávila? Saben, ¿no? Es a que mí todos, sí, a mí, todos han nacido después del 2000. Los me que encantó acá. Tu voz, está muy, muy parecida esa voz. Me gustaría pedirte más canciones, pero el tiempo es corto, así que yo de frente te digo que sí. Yo también te digo que sí. Tresis, bienvenido a la Muchas siguiente gracias. Ronda, Guillermo. Y gracias. Ponte un peluquín, algo pues. Gracias.